Często nie cenimy tego, co ma prawdziwą wartość. Piękny jeleń przyszedł nad sadzawkę, by napić się wody. Gdy już ugasił pragnienie, zaczął wpatrywać się w swoje odbicie. Jego wielkie, skręcone rogi zwane porożem wyglądały wspaniale. Mam naprawdę wspaniałe rogi, powiedział dumnie jeleń. Są przepiękne. Odwrócił się, by odejść. I wtedy zobaczył odbicie swych nóg w wodzie. Poczuł się trochę mniej dumny. Jaka szkoda, że moje nogi nie są tak piękne jak rogi. Zasmucił się, ale tak naprawdę są zbyt słabe i cienkie. Chciałbym coś zrobić, żeby to zmienić. Lew, który podkradał się do jelenia, nagle skoczył na niego. Jeleń rzucił się do ucieczki. Teren przed nim był otwarty. Nie rosły na nim żadne drzewa. Nogi nie zawiodły jelenia. Wkrótce zostawił lwa daleko za sobą. Dopadł lasu. Na nieszczęście rogi zaplątały mu się w gałęzie drzew tak, że musiał się zatrzymać i lew go dogonił. Co za głupiec ze mnie, płakał jeleń. Nie ceniłem nóg, które mnie nie zawiodły, gdy tymczasem zgubiły mnie rogi, z których byłem taki dumny.